Пушкӑрт Республикинчи Ӗпхӳ хулинче «Ҫӗр сӑмахӗ» ятпа пӗрремӗш хут пӗтӗм тӗнчери кинофорум иртнӗ. Унӑн тӗллевӗ тӑван чӗлхене упрасси тата аталантарасси. Форума чӑвашсем те хутшӑннӑ. Сӑртлӑ-туллӑ, вӑрманлӑ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче хальхи вӑхӑтра 4 миллион ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 107 пинӗ йӑхташӑмӑрсем. Хӑйсем патне хӑнана килнӗшӗн чунтан хӗпӗртеҫҫӗ тӑванӑмӑрсем. Людмила Никонорова Пушкӑрт Республикинчех ҫуралса ӳснӗ. Тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ пулин те алӑ усса лармасть, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Эпӗ тахҫанах ҫыхап. Манӑн йӑмӑк та Уфара та нумай ҫыхать. Вӑл мана илсе парать, эпӗ мӗн постоянно ҫыхап, пӗччен сана та ҫыхса парап. Пушкӑрт чӑвашӗсем пуян чун-чӗреллӗ ҫынсем. Вӗсем тӑван халӑх йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине упрассишӗн чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. 15-16 хушӑ ҫӳреме тытӑннӑ художественнӑй самодеятельноҫе и тата ҫав халӗ те хаман эпӗ ҫак мӗнпе ҫӳреп. Художественнӑй самодеятельноҫе ҫӳреп. Эпир хамӑрӑн коллективпа таҫта та пултӑмӑр, Москвара та пултӑмӑр, Татаринче те пултӑмӑр. Чӑн малтан Ульяновскине карӑмӑр. Халӗ республиканскине, районне каппӑр, ялта выступать тӑвӑпӑр ҫамек. Ну, пушӑ вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ ак ҫыхкалап ӗнтӗ. Пирӗн клубра культура ҫуртӗнче тата мӗнле каламалла образцовый детский чувашский театр ӗҫлет. Пирӗн театр 2005 ҫул, улттӑмӗш ҫул ҫуралчӗ. 2014 ҫул пире образцовый ят, ята тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Йӑхташӑмӑрсем чӑваш киновӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Илемлӗ тата документлӑ фильмсем ӳкерес енӗпе халӗ сахал мар ҫын ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри кинематографи пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ Олег Цыпленков та пур. Республикӑри тата ун тулашӗнчи паллӑ пулӑмсене халиччен сахал мар ӳкернӗ вӑл. Олег Михайлович тӑрӑшнипех Чӑваш Енри кино ӗҫӗн ӑстисем пӗрлӗх йӗркеленӗ. Кун пирки йӑхташӑмӑрсене вӑл хӑй каласа пачӗ. Мана ӗнтӗ кинематографистсен пӗрлешӗвӗ пулнӑ май эпир ҫак ыйтӑва тӑратнине пула каларӗҫ, ӑмсан атя хӑвах ҫак ӗҫе алла ил тесен те. Вот Раҫҫей Федерацийӗ бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ, хамӑр республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ те ҫитес ҫулхи республика 100 ҫул тултарать пирӗн. Вот ҫав ӗнтӗ ҫула хатӗрленсе пире ӗнтӗ хамӑрӑн халӑх историйӗпе ҫыхӑннӑ тата чӑваш халӑхӗн паллӑ ҫынсем ҫинчен ӳкерме мӗнпур 18 миллион укҫа уйӑрса панӑ темиҫе ҫула. Вот пӗлтӗр пире ӗнтӗ 8 миллион укҫа уйӑрса панӑччӗ, эпир ҫав 8 миллионпа пӗлтӗр 10 кино ӗнтӗ ӳкертӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра чӑваш киноискусствин аталанӑвне Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлӗхӗ пысӑк витӗм кӳрет. Ҫакна Ӗпхӳри кинофорума йӗркелекенсем хӑйсен куҫӗпе курса ӗненчӗҫ. Олег Михайлович Чӑваш Енре нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ фильмсемпе те паллаштарчӗ куракансене. Пухӑннисем вӗсене хапӑлласах йышӑнчӗҫ, пысӑк хак пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Олег Цыпленков.